Bi ɔ guic bi ɔ search bi thurɛ dɛ wä jiɛ thi̱n. Ca gɔrɛ James Cuɔl bi thurɛ dɛ bi ɔ jiɛ thi̱n bi ŋä wä follow. And then bä TikTok bɛ la lial kɛ yom kamis kɛ yom kamis la lɔŋ, which is Thursday. La lɔŋ a jɛn cäŋ la lɔŋ la dɛ la tak nin bä kɛ lɛ dɛ yɛ Thursday jɛ la lɔŋ kɛ ŋä. Bä kul te guam a lɔŋ kɛ ŋä mɛ dee ruac a gɔaa kɛ TikTok kɛ time mɛ gɔaa mɛ dee gɔaa kɛ yɛn ji̱ Africa kɛ dee gɔaa kɛ ji̱ Europe kɛ dee gɔaa kɛ ji̱ Australia bä kul te guam mɛ gɔaa mɛ dɔŋ dee jɛny thin kä TikTok. Ko nɛy ti ŋuan bi la thi̱i̱ŋ kɛn dɛŋ ŋu ci bä kä TikTok ɔ dɛŋ ŋu ci la ŋu ci TikTok ci la lɛp ɔ di na la bi bi la new thin kä ŋu ci la ruac mɔ. Bä ruac kä rɛw bä ruac kä TikTok. And then kä Clubhouse ta kɛ page mi ca gɔr White Army, I believe dɔŋ bɛ nyɔk kɛ resume. But mi dala ruac kä show wurɛ mi ca lɛ John Wucaŋ ɛlɔŋ. Ɛ jɛn gual a ruac ɛ thi̱n mi go̱r ɔ bi ɛ guɔ̱r bä kä John Wucaŋ show kɛ bi ŋä guɔ̱r kä mi ca lɔ mɛ nyum ji̱ kɛ bi ɛ guɔ̱r kä White Army show bɛ lɛpɛ ni̱n ti bä rɔ rialikä. Bɛ rialikä. Time bɛ la tuɔɔk kɛ jɛn ni kɛ run waŋ cɛ kɛ taamɛ kɛ jɛn yom kamis kɛ run waŋ cɛ kɛ nyin ku kidɛ mɛ saa 7, saa 8, saa 9 nä dɔŋ manä thaa 12 nä. Kä dɔŋ bä wä thuɔthin kɛ saa 11 kɛ cäŋ däär bä wä thuɔthin. So kä TikTok nɔ ko ci time thiec. A jɛn guam bä la wathin mä ti kɛ mä go̱r bi bä thiec kɛ ti mä guiyi. Mä go̱ri mä ci tɔ lɔcdu mä ji̱n ŋuɛt kɛ ji̱ ram mä del mä tɛkɛ mä guiyi ciɛ diri bä mathin. Bɛ lɛp bɛ la public bi la bi bä ruac thin. Bi bä thiec kɛ mä tɛk mä kuɛni. Biɛ bɛ lar ŋuɛt nä kä mä tɛkɛ mä guiyi mä kɛ wä kɛ gua̱dɛ biɛ bɛ lar. Kɛ kɛn ila nä kɛn tɔ ti kɔn bä lar. Wakä puɔ̱ny kä jɔ yɛ Jubɛ lethɛ kä Jubɛ bɛjɛ. Jubɛ financially ci Jubɛ cɛ thi yio̱w. Jubɛ cɛ thi yio̱w financially muɔcɛ ŋä kɛ tham Jubɛ financially cɛ thi yio̱w in Jubɛ. Kä cɛ thil kuɔn mi cam kɛ thin. Jubɛ bɛjɛ bɛ ciandɛ mi ti kɛ gaat kɛ mi läti gaat kä Uganda bɛjɛ. Diɔk yɛn ɛ ɣöö ca UN puɔ̱nydɛ cɛ kula officially kä Uganda ɛn ɣöö kɛn bikɛ wä thil luɔk kä South Sudan ni cakɛ go̱o̱r kä Uganda. Rial rɔɔdu kɛ ɣöö mi ci duɔl a liŋni bi rial kä kärɛw. Ji̱ raan mi ci ni nɛnɛ wee kä ji̱ Uganda alɔŋ wee kä ji̱ refugees kä Uganda ci ji̱ Kenya ca ku face kɛn. Nɛnɛ wee kä refugees kä ji̱ Uganda. Mi ti kä Uganda nɛnɛ bi ɛ face. Ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ luɔk kä thilɛ nɛy ti ba ilɛ guic ɛ kɛn. Kä South Sudan cɛ thi yio̱w rɛw ti naŋkɛ South Sudan cɛ thi yio̱w. Naŋkɛ gɔaa mi ti kä Uganda nɛnɛ mi ti kä Uganda kɛ kɛm ni kä Uganda naŋ rɛw ti. Ɛn ɣöö Uganda ni ca nuɔrɛ ca kɛ bi luaak kɛn. Uganda ca nuɔrɛ ca kɛ bi luaak kɛn nuɔrɛ kɔn te kɛm ni kɛ ɣöö ŋuan ɛ kɛm ni nuɔrɛ kä Uganda. Tiɛɛr nɛ walɛ mɛ kä Jubɛ cɛ thi yio̱w rɛw ti ŋäcni kɛ. Mä te cieŋ mä la juri nɛ wän mä juɔr kɛ ji̱. A ram mä te kä Jubɛ ŋäcni jɛ Jubɛ cɛ thi yio̱w. Mä te i̱ gurun kä Jubɛ tɛ kä Makal tɛ kä Pangak tɛ nik ɔ cɛ thi yio̱w. Cuɔrɛ wuni cuɔrɛ kɛ bi pär bi lɔr ram mä dɔŋ lät kä munadhamat. Ci ɔ munadhamat te pany bikɛ wee mä bar kɛ rɔdiɛn cɛrɛ mi ci embassy nä ca kɛ ga kä South Sudan liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ South Sudan ti kuënɛ yɛ ti. Embassy nä ca ga kä ɔ cɛ thi lɛr kä munadhamat. Yani mi la gui̱i̱n ɣöö cɔwdu kɛ gua̱n ga̱a̱nku kɛ dämuɔɔr kɛ gat nyimuɔɔr mi la luäk ji̱ kɛ lar munadhamat. Munadhamat cikɛ thil barkɛ rɔ kä South Sudan. Munadhamat barkɛ rɔ kä South Sudan thi ɣɔɔ lat thi ɣɔɔ yio̱w ti wäkä kɛ thil kɛ fan ɛ munadhamat liŋɛ gɔaa thikɛ yio̱w. Cu bi da̱k ciëndu cu cɔwdu bi bɛl ɛ kɛ duŋ kä ka yio̱w ja̱ kä South Sudan. No ɣɔɔ cɛ thi yio̱w. Cu cɔwdu bi bɛl ka yio̱w jakä munadhamat kä wur cɛ yio̱w jakä wur dɔŋ tɛ ciekdiɛn mi go̱o̱rɛ bi ciëndu biɛtdä kɛ kui̱ kä wun nɛnɛ kɛ bi rɔ moc kɛ mac kɛ lɛ kɛ den ni kä Uganda ni ti cäŋ mi guiy mi ci bi luäŋ kɛ yor piny. So mi thilɛ gua̱a̱ mi bi yio̱w kɛ ben thi̱n. So ji̱n ŋuan bi wä kɛ mi wä pur kɛ na kɛɛl kɛ bɛ mi bi lilɛ wä jɛ kɛ mɛ lɛ wä jɛ kɛ bia jiɛn bia mi guic raan mɔ bi raan wucɛ cɛ kɛ lu. Ɛ luɔc ni ji̱n jɔw nyuuri ji̱n ni kä mi go̱o̱ri bi la̱t rɔ moc wucu cɛ kɛ lu ma ji̱ ram mi ti kä Uganda. Moc wucu moc cɛ kɛ lu gɔaa. Kɛ ɣöö Uganda ni bä ca na go̱o̱rä kɛn. Ca lar a kuäär nan la kuäär nan la nyin luɔ nyin luɔ nath. Cɛ lar nɛ ɣɔɔ bä thilɛ luɔ muɔyɛ ŋä kɛ tham. Thank you so much. Cɛ lar a ɣɔɔ thilɛ luɔ kä thi gua̱a̱ bi duɔ̱ɔ̱r ben thi̱n. Cuŋni wi̱c ji̱ dɔɔr kɛ cuŋni wi̱c ji̱ gua̱a̱k guiy ma bi rɔ lua̱ŋ kɛ rial kä thi̱n ɔ. Nɛnɛ run kɛnɛ muɔlɛ cɛ bi mam ko̱ŋ la lar yɛ mi kɛn tuɔm mi bi na mam run kɛnɛ muɔlɛ kɛ bi na mam yɔn walɛ jɛ la lat dämɛ ŋän cɛ la ba kɔ ba bɛ lat nɛ ni kä wun nɛ ca wɛ nɛ tɛkɛ mi lɛ tɛ mi bi tɛ mi ci rɔ lat mi ci rɔ lat ŋa̱c cɛ lat ciɛ nɛn kä cɛ liŋ. Lakin lat nɛ mi nan dɛ na mam. Min dee man ni gan derɛ kä mam kä dee guan ni gan derɛ kä mam. Mal mi gɔaa lɔŋ. Mi go̱o̱rä kä yɛ wä ji̱n mi tɛkɛ ta̱a̱ mi tekɛ ji̱ kä Uganda mi tɔt mi tekɛ ji̱ ŋäthɛ nɛ walɛ mi any time. Dee mam mi Uganda ni kɛm ni ba gä. So dee mam mi Uganda ni bia cieŋ kɛ cia nun thuɔm mi yalɛ kɛm ni ba gä ko kɛm ni ba gä ni kɛ. Ɛn piny mi ca yor piny ko Uganda jiäkɛ piny jiäkɛ yio̱w kä piny nan jɔr kɛ UN. Mi bia ŋa̱c nɔ piny nan tiathin jɔr jɛ UN. Mi wi̱i̱ UN thi yio̱w ti kämɛ Uganda ti jurɔ ni piny bi Uganda bɛ wee bɛ yɛ joc. La kua̱r yionɛ ti kɔn in la la̱r kɛ munadhama la luakä na ba go̱rä ba yɛ joc. So ba yɛ joc bia rɔ wi̱i̱ kä kɛmnä. Ɛn bia rɔ wee kä kɛmnä kä kui̱ gua̱a̱m bi wä thi̱n kä kui̱ min bi la̱r kä thilɛ ram bi yi luä. Go̱rä bi wä ju cäkäl nɛn te di panyɛn wä mi ca na jiɔ na wuɔc kɛ rɔɔdiɛn di̱t ŋu lɛl. Run kɛnɛ muɔlä bi bɛ wiɛɛni na kä social media cakɔ tuuc cakɔ duee Uganda nɛ cakɔ lo̱o̱k Kenya nɛ cakɔ lo̱o̱k ŋa̱a̱nä kä duɔ̱ɔ̱r nɛɛn kɛ jɛ ben. Kä lät ti diaal tuɔɔkɛ ni kä South Sudan. Lät ti diaal tuɔɔkɛ ni kä South Sudan. Raan ŋäcɛ wun nɛ duɔ̱ɔ̱r mi cia ga̱a̱c raan ral a lo̱o̱k nyuur nyuur kɛ ji̱ di̱t nyuur ɛ gɔaa. Ti diaal lät kɛ nɛ ja̱ŋ. Tuɔɔkɛ ni kɛ ja̱ŋ. Ɛ raan ci bi kuɔnɛ wä nɛnɛ ɛ Uganda ŋot ɛ yɛ ta̱a̱dɛ mi wänɛ bikɛ ŋor ma raan jur ti diaal nɛn tɔ kä East Africa kɛl maar kɛ ji̱ kɛ wä tɛmɛ camɛ kɛ ji̱. Jur ti diaal tɔ nɛn ɛ tɔ nhɔkɛ yɛ tɔ dhorɛ kiɛ nhɔkɛ yɛ kä Tanzania nhɔkɛ yɛ nikä nhɔkɛ yɛ nikä. Ɛ wä tɛmɛ cam kɛ kä yɛ cäŋ bi mi cam kɛ kä yɛ bɛ thil. Bia guay kɛ for good. Cuɔrɛ bun latdä mëë latdä jɛ la mɔŋ cɛ mɔŋ kä ci ruac ni ŋän car no. Ɛn jur nhɔkɛ yɛ tɔ̱tɔ̱ nhɔkɛ yɛ ko̱tɛ mi cam kɛ nɛ nan jɛ kupɛ Uganda bitdɛ mëë dan bitdɛ ko̱tɛ yio̱w di jääk kä yio̱w ɛn tɛ yio̱w di jääk ni luakä ni rɔ bi kä ni nhɔk ni da̱k Thudan bä. Nhɔk ɛ da̱k South Sudan kɛn da̱k Sudan. Ɛ ɣöö rɔ bi ji̱ diaal bikɛ wä thi̱n bi na bɛ kul tɛ yio̱w ti jääk kä yio̱w ɛn tɛ ka̱m kɛ jɛ ti nyuurɛ ni naath. Cia ŋäcni kɛ yio̱w ti jiäk ti nyuur kɛ na kä bɛ tekɛ la̱a̱t ti bi lät kä yio̱w ɛn kä gaatkiɛn kä bɛ te ŋu bikɛ tekɛ munadhamat tin ti lua̱k kɛ yɛ bikɛ tekɛ human ŋu bikɛ tekɛ ŋu bikɛ gaatkiɛn bikɛ lät bä. Kɛ ɣöö ŋueth ca rɔ bi ji̱th kɛm ca lɛp fɔ mäni buli̱thdiɛn bɛ lät thi̱n ɛ mäni gaatkiɛn bikɛ lät thi̱n. And that's why nhɔkɛ da̱k South Sudan. Ɛ ɣöö South Sudan jɛ däk nhɔkɛ jɛ Uganda kä nhɔkɛ jɛ Kenya. So ɛ raan ci kok ni wä nɛnɛ guiy yɛn rɛ pa̱ny ɛn da̱k South Sudan ɛmɛ ɛ thilɛ benefit kä Kenya ni kɛnɛ Uganda. No. Tek cikɛ te la̱a̱t ti lät ti jiäk dollar kɛn cikɛ tekɛ nɛy ti jiäk yio̱w kɛn kä kɛn Uganda ni mänɛ Kenya ni. So gua̱a̱th nan ca ŋɔak ŋuɔ ɛ UN mi ca ŋɔak ŋuɔ ɛ UN thim ba ka̱m kɛ ram ba kɔn tuuc ji̱n ko̱ ji̱ ram mi cam kɛ. Ram mi ba kɔn tuuc ba kɔn muec riɛk ko̱ mi wa ran rɔ juɔc kä munadhamat ram ba kɔn muec riɛk ji̱n. Ɛnɔnɔ ɛ kɛl mi bia guic. So kɔɔt run bɛ kɔn nyuɔth ti nyin ŋuan run ɛ wä mi wa bi rɔ ba lu mi wa tuun luk. Run wi̱c an te guäth low mi wa tuun run ɛ kɔɔt. Banɛ mɛ te thin ɛ guic. Ŋän kualɛ lar yɛ lär yɛn kɔn tiak kä Uganda ɛn wä mëë pia pith ji̱ Kenya bia nyɔk ɛ pith. Gɔaa ni ɣöö raan bi wi̱c bi ɛ cä kälu ɛ ŋot ɛ käriɛ kä tuɔk cäŋ bɛ tuɔk kɛ nɛk yiër kä cäŋ bɛ tuɔk kɛ nɛk wi̱i̱ cäŋ bɛ tuɔk kɛ nɛk man. Mi wee kään thilɛ UN mi luäk yiëë gɔaa mi bi piny nan jur kä Uganda nɛ banɛ tekɛ la̱t. So kä yɛn ɛ kä duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔ bi raan bɛ rial kä ŋa̱c jɛ manɛ gani kɔn in ca cɔwkiɛn nä män ti kɔn in thi raan raandɛ. Nɛy ti kɔn te kä kɛm ti thi raan gua̱a̱m mi wee thi̱n wur mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ mi thilɛ gua̱a̱m wee thi̱n thi ram ŋäthɛ thilɛ gatdɛ mi te raar kä thilɛ nyaatdɛ mi te raar kä thilɛ gat gua̱dɛ mi te raar kä thilɛ waydɛ mi gat waydɛ mi te raar. Nɛy ti kɔn ci puɔt kä Thudan kui̱c raan gua̱a̱m bɛ wä thi̱n kui̱c raan min bɛ la̱r kui̱c raan ciaŋ cieŋ. Ti diaal tɔ ŋa̱cnɛ jɛ banɛ kɛ face. Banɛ kɛ face. Manɛ kɛm ni rol buny ni bä bikɛ tekɛ riɛk. So kɔn gɔaa ni ɣöö duɔɔr mi kär ni ben bi na diɛl alä rol jɛn kɛ mi a benä. So bi na ba rɔ prepare kä riɛk bi benä mi wɛ na wä jiɛ. A ci la cär ji̱n kä ɣöö bi wiee bi wee cɛ wä ga̱a̱c cä thi duɔɔr. A ci la cär ji̱n kä ɣöö nɛnɛ ci ŋɔa diaal jiɛ no. La car ni solution mi wi̱i̱ rɔɔd wä pal piny kä duɔɔr kär ni ben bi solution dɛ biɛ jɛ. Bi hal bi taw biɛ jɛ. Ɛ kɛl kä ti ŋuan ti bek kɛ ŋä raar. Mi ti gaat kä Uganda ti gaat kä Kenya. Juba cɛ thi yio̱w kä munadhamat bikɛ thil kä kɔwaay ni jiɛc kɛ kä South Sudan ŋa̱cni jiɛc nɔnɔ kɛ tɔl kueŋni kɛ nhiam kɛ wa jiɛc yɛ. Mä la guɛy nɛ ni wun nɛ kɛ wa̱a̱ jiɛn bi kɔn luäk kɛ wa̱a̱ jiɛn yɛ wi̱c. Ni bo̱o̱r diaal jiɛc kɛ ba̱ny kɛ wec piny. Mi cia nɛn ci ni bo̱o̱r cikɛ jiɛɛn. Cɛrɛ kɛ mi ci nhial nɛn, nhial mi ciɛ nɛn wunɛ. Mi la lɛl iŋu mi ci nhial nɛn wunɛ. Nhial mi ciɛ nɛn wunɛ bi ŋu lɛl. Mi duelu mi tɛ gua̱a̱ mi la lony biɛ rial kä wunɛ nɛ biɛ dilɛ wianɛ mi la lony ɔ. Nhial mi ciɛ nɛn wunɛ. Nhial wunɛ. Ɛ wunɛ go̱rɛ dɛm nhial. Gua̱a̱ na la lony duelu mi la lony kɛ pi̱i̱ ko ciɛ ŋäc nhial mɛ bɛ dɛm di. Ciɛ ŋäc nhial mɛ bi pi̱i̱ kɛ ŋuan. Ciɛ ŋäc nhial mɛ te pi̱i̱ tɔt. Ciɛ ŋäc nhial mɛ bɛ la nhial mi di̱i̱t mɛ bi maar. Ciɛ ŋäc nhial mɛ bɛ te ruɔth mi di̱i̱t bɛ te tuur mi di̱i̱t bi ben. Ciɛ ŋäc nhial mɛ bɛ te kɛ jɔw mi tɔt ko ci wä dhɛr ciɛ ŋäc. Gua̱a̱ ni ɣöö bi duelu bi jɔl ŋäc ɣöö duel mɛ bɛ di̱i̱t walɛ kɛ ɣöö bi mi wi̱i̱ nhial wä dɛm bɛ ŋäc jiɛ ta̱a̱ duel mi pay di̱i̱t. Jiɛ ni kual a diet kɛn duel a nuɔrɛ mëë dan ɛŋu nhial kɛ nhial dɛm. La ŋäc jɛ mi ca ŋäc season ni cɛ thia̱k ba duel ba kɛ diet. Ji̱n mi ci tha̱a̱ny mi ciɛ nɛn tha̱a̱ny kä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ nɛn nɛ riɛk jɛn ɛ benä mi ci tha̱a̱nydɛ mi ciɛ nɛn. Gɔaa ni ɣöö bi rɔ rial kä kɛ ɣöö next step in bi ben. Dɔŋ cɛ bi gɔaa kɛ ji̱. Ci bi la ni ɣöö ɛ ma wä ba ben kɛ na diaal lɔ nhial ɛmɔ bɛ dɛm kɛ na diaal ni diaal dɔ̱k ya diaal rial kɛ tekɛ duelkiɛn. Ci dee wä kuɔn ni ɣöö bi wä ca duel ran. So gɔaa ni ɣöö bi rɔ rial kä ɛŋu dee nhial ɛmɔ ɛ kärɛ ni dɛm. Kërɛ jɛn bi rɔ rial kä. Kä mä go̱o̱ri piɛth bä la ŋi̱i̱c jɛ ɣöö nhial mä cɛ thia̱k bi kaat ɣöö bi rial kä bi piɛth. Yan anything kä nuɔ̱ɔ̱r tiɛŋ walkä la wan kɛ ni jɛ nɛnɛ mi wee wä ben cɛ bä kɛ ŋäŋän kä rɔadɛ bɛ cɛ bä kɛ na diaal la guic cär mä bɛ kɛ ji̱ ji̱n kä rɔadu first. La kɔŋ a guic nɛnɛ riɛk mɛ dɔŋ riɛk mɛ bä kɛ ji̱ ji̱n kä rɔadu la kɔŋ guic ni rɔadu. Bi mi wä rial kä bi ram rial kä bi ram rial ba rial kä kɔn diaal. So mi wä du rial kä early kɔn diaal ba rial kä. Ɛmɛnɛ kɔn ji̱ raar bä dɔŋ a luäk bä wä kuɛ̈a. Mi wä du rial kä wä du cäkälu wä du cäkälu wä du cäkälu dɔŋ a luäk bä wä kuɛ̈a bä. Ko nɛy ti kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ nɛy ti kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ nɛy kɔn te raar kä Europe kä Australia ci dhɔl kɔn ci Kuoth kɛ nuɔ̱ŋ kä Europe. Ɛ lar kä tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä lar Kuoth tɛth lɔaac kɛ ɣöö can te group mi te kä Europe group mi gɔaa te pa̱ny lurä tetda kɔn nɛy ti kɔn te nɛy kä Canada kɛnɛ US kɛ Australia te pa̱ny group mi dan ci pay wä ci guɛy cierɛ group mi jieen te pa̱ny cɛ la group mi gɔaa mi ti gat nyi muɔɔr kɛ gat dee muɔɔr mɛ ci lɛ wä Europe te pa̱ny bɛ ji̱ cieŋ la moc kɛ yio̱w dhieec bɛ mi tɔt bɛ lɛ woc kä ji̱. So kä ŋa̱cnɛ jɛ bɛ jɛ jal, ŋa̱cnɛ jɛ jiɛk ɛ jal, ŋa̱cnɛ jɛ wunɛ nɛ jal kɛ yiër cɛ gɔaa, ŋa̱cnɛ jɛ kä cɛ gɔaa gat nyiet, cɛ gɔaa kä gat, cɛ gɔaa kä wunä, cɛ gɔaa kä ŋa̱nä ci na diaal. But ɛ car bi ga̱a̱c kä kɛ dhɔl mëëdan te di pa̱ny cɛ lɛ la mɛ gɔaa mëëdan la kueth kɛn ŋa̱c kɛn wä dɔŋ ɛn nɛ dhɔl ɛ ci yɔ̱ŋ ni kɛn wa go̱r ŋɔaa dɔɔr te pa̱ny cɛ la car bi ga̱a̱c mɛn nyier. Ɛ cɛ lɛ te mi tɔt mɛ luɔ̱ŋɛ yɛn mi diɛ lar yɛ mi ti kä Europe. Mi ti kɛ muɔɔr kɛ nyi muɔɔr kä Ethiopia kɛ kä Uganda kɛ kä nikä. La go̱r ni wun ni tɛk kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ni la kɔn la ni kɛ cieŋ ti kɔn la kɔn lɛr kä ji̱ cieŋ first. La go̱r jɛ ci bi go̱r ni wun bi ɣööth ni kɛ Jubɛ kä ci bi go̱r ni wun bi ɣööth ni kɛ nikä bi kui̱ ni gua̱a̱m gua̱a̱m bi kɛ ɣööth thi̱n. Mi ŋäc ci wun wɛ̈ɛ̈n mɛ cieŋ ci kɛ te thi̱n kɛ gua̱a̱m mi bäär bi ŋuɔ luäŋi rial kɛ luäŋi jɛ kɛ jɛ kä kɛ safe. So cɛ wä ba naŋ ni kɛ Jubɛ. Cɛ wä ba naŋ ni kɛ Uganda kɛ ba naŋ ni kɛ nikä ŋän gua̱a̱ la ŋa̱cɛ mi la guɛyɛ rol bucnä. Gua̱a̱ la guɛyɛ ŋän mi la ŋa̱cɛ tekɛ gua̱a̱ kä tɔt la guɛyɛ jɛ rol bucnä. Cäŋɛ nɛ bä rol bucnä mi anɛ bä lar ko̱ti ni kɔn thi̱n dee lar ɛn bä dɔr nan. Mɛ canɛ carɛ jɛ nɛ wal kɔn nɛ ti kɔn in te kä South Sudan mɛ ni te raar wun nɛ nɛ go̱r ni gua̱a̱ mɛ safe kɛ gɔaa kɛ gaat. Dini jɛ nɛ bä dɔr rol bucnä jɛ ni ŋun mɔ safe kä kɔn. Ɛ jɛn nan ŋut ɛ ja̱ŋ cɛ jɛ control. Cu buɔt ɔ diaal kɔn kɛn diaal kuɛ te thi̱n ja̱ŋ jɛn ɣöö kɛ jɛ numli. Kuɛ bɛ kul te dup ji̱ la guiy duɔ̱p inan dee kuän ben kɛ jɛ kä di wä city te diɛn kä di kɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä di luny jɔw. Nɔnɔ ka̱rɛ jɛ guiy mëëdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ɣöö mi canɛ da̱k ɛ city mi ŋa̱diɛn nɔ dee gua̱n ŋa̱diɛn dee gɔaa kɔn nɔ ja̱ŋ mëë cɛ guiy ɣöö South Sudan bɛ da̱k ja̱ŋ buɔɔr cuɛ ɣöö numli. Cuɛ numli yɛ kɔ fa cuɛ jɛ la̱r cuɛ la̱th thi̱n raar wun mɛ ni kä lät kä kä numli kɛ wun nɛ bi kul te buɔdɔr mi gɔaa. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ka̱n guiy ni buɔdɔr buny ni mɛmɛ ɛ jɛ ɛn dee kɔn luäk ka̱n ɛ jɛ guiy. Canɛ guiy ni wun ɛ bi ɣöth ni kɔn Uganda kɛ bi ɣöth ni kɔn Kinyɛ kɛ bi ɣöth ni kɔn nikä kɛ bi ɣöth ni kɔn Thudan. Canɛ gua̱a̱ naan in dee thiek kɔn min mɔ sef min in dula wanɛ kɔɔth thi̱n dee ni luny jɔw. Canɛ jɛ kui̱c. Canɛ kui̱c. Lakin go̱o̱nɛ banɛ wi̱c an nyɔm mɔ cɛ kɛ lo̱c, especially yɛn ji̱ Bentiu kɛ ji̱ Pangak. Ɛn Uganda cɛ jɛn bi gɔaa ni jɛn kɛ yɛ ko̱ ji̱ Bentiu ti ŋuan kɛnɛ ji̱ Pangak kɛnɛ kä Uganda kɛnɛ Kenya. Cɛ jɛn Kenya kɛnɛ Uganda an ti bi gɔaa kɔn. Bi gɔaa ni rul bunyni bar ban rul ni rul bunyni mɛ ko̱ cɛ rul bunyni mɛ tanɛ kɛ mɛ guɛy ni jɛ thi̱n. Tanɛ kɛ mɛ kap ni jɛ thi̱n. Ɛn rul buny tanɛ mɛ kap ni jɛ thi̱n. Tanɛ kɛ buɔdɔr den jal den bɛ rɛy kä den wä raar kä buɔdɔr ɛ kɔn. Ɛ nɛn kɔn nuɔrä kɛ Jikäny cäŋ tɛkɛ mi guiyi ɛn border. Ɛn border ɛ jɛ nan tëë kɔn min ta̱nɛ thi̱n. So go̱o̱rä banɛ wi̱can cɛ kä luat this time kɔn nuɔrä diaal ɛ wä nɛnɛ ɛn gua̱a̱ nan mani yɛn ji̱ Bentiu ma ji̱ Pangak ma Lɔw ma kɛn Jikäny gua̱a̱ nan guɛy nɛ min bi gɔaa kɔn at this time ma ruac jɛ yɛmɛ. Lär ni yɛ mi gɔaa mi cä yɛ göl a gobɛ la lɔ̱ŋ. Lär ni yɛ mi gɔaa mi jɛ wä lɔcdun. Ɛn gua̱a̱ mi gɔaa kɔn rɛy border cäŋɛ nɛ nath diɛn ɛ bä täth kɛ cäŋɛ nɛ rɛy ji̱ kɛn ran diɛn ɛ wä täth thi̱n kɔn ji̱ Pangak kɛ ji̱ Bentiu kɛ Lɔw diɛn ɛ wä täth thi̱n rɛy ji̱ kɛn nan kɛ wä di kɛ wä jɛn border. Diɛn ɛ wä täth thi̱n ci bum ni wä banɛ wä täth ni rɛy bunyni. Cäŋɛ nɛ ɛn border ran nan mi cia ben yɛn ji̱ Bentiu kä ci ji̱ Pangak ben kä ci na wä nikä bɛ dhɛl wä bi na wä Uganda bi na wä Kinyɛ mi cia dɛ bä täth ni ɛn border ran nan. Canɛ bɛ täth ni jɛ, canɛ bɛ ga̱a̱rä yɛn ja̱ŋ, canɛ jɛ gɔ̱a̱rä yɛn ja̱ŋ, canɛ derɛ ŋa̱c yɛn wä bɛ jɛ ciɛ mëë ca ji̱ kuc bɛ wä gakä numili ja̱ŋ, ca numili a täth kɛn kɛ wä bi Uganda thia̱k kɛ bi kula wä mi̱th mi wä tëë ni barä barä Uganda. Ɛn raa la guiy ni border gua̱a̱ nan in bi rɔ bia liŋ yɛn gua̱ndɛ. Ci la guiy ni border bia rɔ lo̱c yɛn gua̱ndɛ. Kɔn ci riŋ ni kɔn Uganda kuec ni jɛn Kenya puɔ̱ny, kuec ni jɛn Uganda puɔ̱ny ni jɛn gua̱n tɛ̈ran ni kɔn. Ci riŋ ni kɔn Uganda. Especially kɔn gua̱th ni wä diaal ci riŋ kɔn Uganda kɛnɛ Kenya. Ɛn cieŋ ti kɔn in ca wä täth kä Uganda kɛnɛ Kenya wä rɔ ji̱n ram mi ta̱th ni kɛ mi da̱r rɔl buny ni. Ɛn täth pa̱nydiɛn gɔw. But cɛ bi bɛl bä kɛ ɣöö riɛk mi cɛ tuɔɔk la bar na rɔɔdiɛn jɛy dɛ gua̱a̱m bi riŋ thi̱n. Cɛ bi bɛl bä yɛn ji̱ Pangak kɛnɛ ji̱ Bentiu. Ɛ ŋu ci di̱t ni ɣöö cia riŋ kä Uganda kɛnɛ Kenya mɔ ko̱ la guiy ni gua̱a̱ nan in dɔ̱ŋ dee gɔaa kɛ gaat. So lakin mi guɛy yɛ ŋän dee gɔaa kɛ gaat, ɛ focus kɛ te pa̱ny bɛ te kä ɣöö yɛn ɛn gua̱a̱ safe kä yɛ ɛ rol buny ni ɛ border. Kä yɛ rol buny ni ɛ border ɛ duundan. Ciɛ border mi mɔ duŋ jäŋä, kä ciɛ border mi mɔ duŋ tɛ̈t, kä ciɛ border mi mɔ duŋ jalap. Ɛ border raan kɛ buny kɛ kɛ bär ɛn bär kɛ nɛɛkɔn banɛ ruac kɛ kɛ banɛ gaak kɛ banɛ nyieny kɛ banɛ ŋu lɛl. Ɛ border nan gɔaa kɛ kɔn ko̱ ŋuan ɛ kɔn thi̱n. Ko̱ gua̱a̱ nan ŋuan ɛ yɛn thi̱n yɛn gua̱a̱ nan la guɛc ni jɛ. A cäŋ bɛ jiee bikɛ nyieeny kɔn ba kɔn ba gua waŋ kɛn gua ba nyina nyɔɔr rialikä. Mi wanɛ wä thi̱n, mi wanɛ wä thi̱n, wan lät thi̱n ji̱ Bentiu bikɛ lät thi̱n bikɛ tekɛ area diɛn ji̱ Pangak te area diɛn te Lɔw kɛ area diɛn border nan kɛɛliw. Banɛ jɛ täth from border min thieekä kɔn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔalɛ China from border an kɛ China. Wä mänɛ border an kɛ Murle. Mi wanɛ jɛ täth border mɛ kɛɛliw wä mänɛ nɛnɛ wanɛ jɛ täth border mɛ kɛɛliw canɛ lät thi̱n canɛ jɛ täth. Derɛ gɔaa kɛ kɔn. Bɛ dhɛl wä bilɛ wä ni kɔn Uganda nɛ Kenya ni wan täth thi̱n wan täth kä Kenya mi thi kɔn border kɛ jɛ kɔn nuɔrä banɛ wä täth kä Uganda mi thi kɔn border kɛ jɛ. Ɛ kɛn ti kɔn ba kɔn moc kɛ riɛk. Ku la gɔaa nɔ na la gɔaa nɔ bia mi thuɔk bia jɛ lar kä ni ben. Lar ni yɛ mi thuɔk kä ni ben kɔn luɔ̱c ni wi̱can mɛn kɔn i̱ ti kä America ma ji̱ thua luɔ̱c ni wi̱can kä ɣöö border an banɛ jɛ täth border an kɛ buny banɛ täth thi̱n. Banɛ läth thi̱n. Lat ni kä ɣöö border an nan banɛ läth thi̱n. Ɛn jɔk ma kalä mi kɛɛliw mi kɔn ni jɔk ma kalä mi kɛɛliw ni kɔn ɛ ji̱ känyɛ ni kɛɛliw ɛ dhɔr ɛ mun ki̱i̱r ni kɛɛliw. Banɛ läth thi̱n ɛn border kui̱ mɛ. Ɛ banɛ kul te duɔ̱ɔ̱p mi la wä kɔn ɛ ŋɔa rol buny ni banɛ kul ɛ ben. Banɛ te duɔ̱ɔ̱p mi car mɛ wee ji̱ ni kɛ ni rɛy buny ni bi rɔ ko̱o̱dur mi kɔw i̱ banɛ te kɛ business kɛ buny bi buny bɛ kɔn moc kɛ ŋɔa ciɛ ta̱a̱n te kɔ ciɛ ta̱a̱n te kɛ dirɛ kɛ Uganda ni kɛnɛ Bor. Banɛ kuɔ täth in gua̱a̱na banɛ tekɛ thi̱n ti kɔ wanɛ mi ta̱th rɛ jɛ kä wanɛ kɛ ko̱r thi̱n bä bɛ kɔn bɛ bo̱o̱th thi̱n bɛ ŋuɔr bä bi tha̱a̱n a kään ko̱r ila bokɛ kɔn kä border lo̱k ni bar yath piny. Mi la nɛn wa bo̱o̱nɛ Nasir jɛ lar yɛ gɔɔy ni kɔn kui̱ yɛnɛ mëë bokɛ nɛ Nasir kä wa bo̱o̱nɛ ji̱ kɔw ni kä wa bo̱o̱nɛ rɛy border rɛy ɣöödi ɛ ɣöö banɛ thi gua̱a̱ banɛ thi gua̱a̱ mi banɛ täth diet nyuuth thi̱n kä border lo̱k ja̱ŋɛ. Ɛn ɣöö banɛ nyuur kä border ɔ banɛ nyuur bɛ tëë gua̱a̱ banɛ nyuur thi̱n bikɛ a kɔth ti gɔw ti gɔw. Banɛ ko̱r kulɛ tëër jɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mi wa tɛth puc ci ta̱a̱ ti na̱k kɛ yi tɛŋ mëëdan nyuur naath kä jalap yieth na̱k kɛ jɛ kɛ ɣöö gua̱a̱ ga̱a̱n inan nyuur naath thi̱n kɛ gua̱a̱ min diec te thi̱n ɛ märta gua̱a̱ nan bi ga̱a̱r kulɛ pi̱i̱th thi̱n ba na̱k kulɛ da̱a̱m mi wä murta. So ca go̱rɛ ja̱ŋ ɛ jɛ ral a wee bo̱n rɛy Nasir wee bo̱n rɛy ji̱ käny bɛ bo̱ bɛ bo̱ bɛ bo̱ bɛ na nyɔk ɛ juɔc thi̱n kɛ ɣöö lo̱k ɣöö dee na tekɛ gua̱a̱ mi dee la̱t mi dee tɛth mi border mi dee na nyuur thi̱n cɛ go̱r. Kueŋɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ rɔɔdɛ. Ŋäc jɛ nuɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ rɔɔdɛ. But kärɛ ben wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan ɛn ɣöö nɛnɛ jɛ nɛ gua̱a̱ nan in dee kɛ luäk ɛn ɛn jɛn border.